learningphrases.com. More information in the video description. Saluton. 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 Saluton ciwi. Saluton ciwi. Saluton ciwi. Bonan matenon. Bonan matenon. Bonan matenon. Ni dum longa tempo ne renkontiĝis. Ni dum longa tempo ne renkontiĝis. Ni dum longa tempo ne renkontiĝis. Estas plezuro renkonti vin. Estas plezuro renkonti vin. Estas plezuro renkonti vin. Gis. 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 Gis baldaŭ. Gis baldaŭ. Gis baldaŭ. Adiaŭ. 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 Gis morgaŭ. Gis morgaŭ. Gis morgaŭ. Dankon. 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 Mi ŝatas vin. Mi ŝatas vin. Mi ŝatas vin. Vi estas tro amuza. Vi estas tro amuza. Vi estas tro amuza. Vi estas mojosa. Vi estas mojosa. Vi estas mojosa. Vi estas tre bela. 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 Ĉu vi amas min? Ĉu vi amas min?
Ĉu vi amas min? Mi amas vin tre multe. Mi amas vin tre multe. Mi amas vin tre multe. Mi ne amas vin. Mi ne amas vin. Mi ne amas vin. Vi ege mankas al mi. Vi ege mankas al mi. Vi ege mankas al mi. Lasu min brakumi vin. Lasu min brakumi vin. Lasu min brakumi vin. Kiel vi nomiĝas? Kiel vi nomiĝas? Kiel vi nomiĝas? Mi nomiĝas. Mi nomiĝas. Mi nomiĝas. Kiu vi estas? Kiu vi estas? Kiu vi estas? Mi estas studento. Mi estas studento. Mi estas studento. Mi laboras en malsanulejo. Mi laboras en malsanulejo. Mi laboras en malsanulejo. El kiu lando vi venas? El kiu lando vi venas? El kiu lando vi venas? Mi estas germana. Mi estas germana. Mi estas germana. Mi estas hispana. Mi estas hispana. Mi estas hispana. Mi estas mexica. Mi estas mexica. Mi estas mexica. Mi estas franca. Mi estas franca. Mi estas franca. Kiom vi aĝas? Kiom vi aĝas? Kiom vi aĝas?
Mi estas dudek kvin jara. Mi estas dudek kvin jara. Mi estas dudek kvin jara. Kioma horo estas? Kioma horo estas? Kioma horo estas? Estas la kvara horo posttagmeze. Estas la kvara horo posttagmeze. Estas la kvara horo posttagmeze. Hodiaŭ mi ne havas tempon por. Hodiaŭ mi ne havas tempon por. Hodiaŭ mi ne havas tempon por. Morgaŭ estos mia naskiĝtago. Morgaŭ estos mia naskiĝtago. Morgaŭ estos mia naskiĝtago. Ĉi-jare mi ne volas festi mian naskiĝtagon. Ĉi-jare mi ne volas festi mian naskiĝtagon. Ĉi-jare mi ne volas festi mian naskiĝtagon. Bonan naskiĝtagon. Bonan naskiĝtagon. Bonan naskiĝtagon. Bonan semajnfinon. Bonan semajnfinon. Bonan semajnfinon. Bonan vojaĝon. Bonan vojaĝon. Bonan vojaĝon. Hodiaŭ estas la 9 de septembro. Hodiaŭ estas la 9 de septembro. Hodiaŭ estas la 9 de septembro. Kiu tago estas hodiaŭ? Kiu tago estas hodiaŭ? Kiu tago estas hodiaŭ? Hodiaŭ estas mardo. Hodiaŭ estas mardo. Hodiaŭ estas mardo. Hodiaŭ mi estas tre okupita. Hodiaŭ mi estas tre okupita.
Hodiaŭ mi estas tre okupita. Kion vi faris hodiaŭ? Kion vi faris hodiaŭ? Kion vi faris hodiaŭ? Morgaŭ estos merkredo. Morgaŭ estos merkredo. Morgaŭ estos merkredo. Kion vi faros morgaŭ? Kion vi faros morgaŭ? Kion vi faros morgaŭ? Kion vi volas fari morgaŭ? Kion vi volas fari morgaŭ? Kion vi volas fari morgaŭ? Morgaŭ mi volas renkonti mian patron. Morgaŭ mi volas renkonti mian patron. Morgaŭ mi volas renkonti mian patron. Kion vi faris hieraŭ? Kion vi faris hieraŭ? Kion vi faris hieraŭ? Ĉu vi povus paroli iomete pli malrapide? Ĉu vi povus paroli iomete pli malrapide? Ĉu vi povus paroli iomete pli malrapide? Ĉu vi povus rediri la frazon? Ĉu vi povus rediri la frazon? Ĉu vi povus rediri la frazon? Ĉu vi povus diri tion denove? Ĉu vi povus diri tion denove? Ĉu vi povus diri tion denove? Ĉu vi povus skribi tion? Ĉu vi povus skribi tion? Ĉu vi povus skribi tion? Ĉu vi povus literumi la vorton? Ĉu vi povus literumi la vorton? Ĉu vi povus literumi la vorton? Ĉu vi povas ekspliki, kion ĉi tiu vorto signifas? Ĉu vi povas ekspliki, kion ĉi tiu vorto signifas?
Ĉu vi povas ekspliki, kion ĉi tiu vorto signifas? Mi ne povis aŭdi ĝin. Mi ne povis aŭdi ĝin. Mi ne povis aŭdi ĝin. Kion signifas? Kion signifas? Kion signifas? Mi ne komprenas. Mi ne komprenas. Mi ne komprenas. Mi ne komprenas ĉi tiun esprimon. Mi ne komprenas ĉi tiun esprimon. Mi ne komprenas ĉi tiun esprimon. Kial vi fartas? Kial vi fartas? Kial vi fartas? Mi fartas bone. Mi fartas bone. Mi fartas bone. Mi estas tre gaja. Mi estas tre gaja. Mi estas tre gaja. Mi estas tre laca. Mi estas tre laca. Mi estas tre laca. Mi estas tre malgaja. Mi estas tre malgaja. Mi estas tre malgaja. Mi estas tre ĉagrenita. Mi estas tre ĉagrenita. Mi estas tre ĉagrenita. Mi malvarmumiĝis. Mi malvarmumiĝis. Mi malvarmumiĝis. Mi ne fartas bone. Mi ne fartas bone. Mi ne fartas bone. Mi havas multajn ĉagrenojn. Mi havas multajn ĉagrenojn. Mi havas multajn ĉagrenojn.
Ne zorgu. Ne zorgu. Ne zorgu. Mi estas soifa. Mi estas soifa. Mi estas soifa. Kion vi ŝatus trinki? Kion vi ŝatus trinki? Kion vi ŝatus trinki? Mi ŝatus trinki akvon. Mi ŝatus trinki akvon. Mi ŝatus trinki akvon. Ĉu vi ŝatas trinki vinon? Ĉu vi ŝatas trinki vinon? Ĉu vi ŝatas trinki vinon? Mi petas unu kafon. Mi petas unu kafon. Mi petas unu kafon. Mi ŝatus tason da kafo. Mi ŝatus tason da kafo. Mi ŝatus tason da kafo. Ĉu vi ŝatas trinki teon? Ĉu vi ŝatas trinki teon? Ĉu vi ŝatas trinki teon? Ĉu vi ŝatus trinki teon aŭ akvon? Ĉu vi ŝatus trinki teon aŭ akvon? Ĉu vi ŝatus trinki teon aŭ akvon? Mi ne soifas. Mi ne soifas. Mi ne soifas. Kion vi ŝatus manĝi ĉivespere? Kion vi ŝatus manĝi ĉivespere? Kion vi ŝatus manĝi ĉivespere? Ĉu vi manĝis sufiĉe? Ĉu vi manĝis sufiĉe? Ĉu vi manĝis sufiĉe? Mi satas. Kaj vi? Mi satas. Kaj vi? Mi satas. Kaj vi? Mi malsategas. Mi malsategas. Mi malsategas.
Mi volas mangi. Mi volas mangi. Mi volas mangi. Kion vi ŝatus mangi? Kion vi ŝatus mangi? Kion vi ŝatus mangi? Mi ŝatus mangi salaton. Mi ŝatus mangi salaton. Mi ŝatus mangi salaton. Mi jam manĝis. Mi jam manĝis. Mi jam manĝis. Mi ŝatus manĝi nudelojn. Mi ŝatus manĝi nudelojn. Mi ŝatus manĝi nudelojn. Mi ŝatus manĝi supon. Mi ŝatus manĝi supon. Mi ŝatus manĝi supon. Mi ne malsatas. Mi ne malsatas. Mi ne malsatas. Ĉu vi havas menuon? Ĉu vi havas menuon? Ĉu vi havas menuon? Kelnero, bonvolu porti al mi la menuon. Kelnero, bonvolu porti al mi la menuon. Kelnero, bonvolu porti al mi la menuon. Kelnero, bonvolu porti al mi la kalkulon. Kelnero, bonvolu porti al mi la kalkulon. Kelnero, bonvolu porti al mi la kalkulon. Kion vi rekomendas? Kion vi rekomendas? Kion vi rekomendas? Bonvolu telefoni antaŭe por mendi. Bonvolu telefoni antaŭe por mendi. Bonvolu telefoni antaŭe por mendi. Kia estas la vetero hodiaŭ? Kia estas la vetero hodiaŭ? Kia estas la vetero hodiaŭ?
Ĉu pluvos hodiaŭ? Ĉu pluvos hodiaŭ? Ĉu pluvos hodiaŭ? Hodiaŭ estas varmega. Hodiaŭ estas varmega. Hodiaŭ estas varmega. Hodiaŭ la suno brilas. Hodiaŭ la suno brilas. Hodiaŭ la suno brilas. La vetero estas tre bona hodiaŭ. La vetero estas tre bona hodiaŭ. La vetero estas tre bona hodiaŭ. Kion vi ŝatus aĉeti? Kion vi ŝatus aĉeti? Kion vi ŝatus aĉeti? Mi ŝatus aĉeti mapon de la urbo. Mi ŝatus aĉeti mapon de la urbo. Mi ŝatus aĉeti mapon de la urbo. Mi ŝatus aĉeti paron de ŝuoj. Mi ŝatus aĉeti paron de ŝuoj. Mi ŝatus aĉeti paron de ŝuoj. Bonvolu montri al mi ĉi tiun. Bonvolu montri al mi ĉi tiun. Bonvolu montri al mi ĉi tiun. Kiom ĉio kostas entute? Kiom ĉio kostas entute? Kiom ĉio kostas entute? Wow! Tio estas tre multekosta. Wow! Tio estas tre multekosta. Wow! Tio estas tre multekosta. Tro multekosta. Tro multekosta. Tro multekosta. Mi tute ne havas monon. Mi tute ne havas monon. Mi tute ne havas monon. Mi perdis mian monujon. Mi perdis mian monujon.
Mi perdis mian monujon. Mi ŝatus interŝanĝi dolarojn al eŭroj. Mi ŝatus interŝanĝi dolarojn al eŭroj. Mi ŝatus interŝanĝi dolarojn al eŭroj. Hieraŭ mi malvarmumiĝis. Hieraŭ mi malvarmumiĝis. Hieraŭ mi malvarmumiĝis. Mi ne povis dormi. Mi ne povis dormi. Mi ne povis dormi. Mi malvarmumiĝis kaj tusis la tutan matenon. Mi malvarmumiĝis kaj tusis la tutan matenon. Mi malvarmumiĝis kaj tusis la tutan matenon. Mi havas febron de 39 gradoj. Mi havas febron de 39 gradoj. Mi havas febron de 39 gradoj. Mi malsanas, mi sentas min tre malbona. Mi malsanas, mi sentas min tre malbona. Mi malsanas, mi sentas min tre malbona. Mi regule havas kapdolorojn. Mi regule havas kapdolorojn. Mi regule havas kapdolorojn. Mia stomako doloras. Kio mi faru? Mia stomako doloras. Kio mi faru? Mia stomako doloras. Kio mi faru? Mi esperas vi saniĝos baldaŭ. Mi esperas vi saniĝos baldaŭ. Mi esperas vi saniĝos baldaŭ. Mia haŭto estas tre sentema. Mia haŭto estas tre sentema. Mia haŭto estas tre sentema.
Ĉu vi estas alergia al io? Ĉu vi estas alergia al io? Ĉu vi estas alergia al io? Kio estas tio? Kio estas tio? Kio estas tio? Kiu estas ĉi tiu? Kiu estas ĉi tiu? Kiu estas ĉi tiu? Kiu estas la posedulo de ĉi tiu hundo? Kiu estas la posedulo de ĉi tiu hundo? Kiu estas la posedulo de ĉi tiu hundo? Kion vi faris? Kion vi faris? Kion vi faris? Kie vi laboras? Kie vi laboras? Kie vi laboras? Vi laboras tro multe. Vi laboras tro multe. Vi laboras tro multe. Kia vi scias? Kia vi scias? Kia vi scias? Kien vi iris hieraŭ vespere? Kien vi iris hieraŭ vespere? Kien vi iris hieraŭ vespere? Kiu estas via plej ŝatata verkisto? Kiu estas via plej ŝatata verkisto? Kiu estas via plej ŝatata verkisto? Kiu estas via plej ŝatata aktoro? Kiu estas via plej ŝatata aktoro? Kiu estas via plej ŝatata aktoro? Bonvolu eniri. Bonvolu eniri. Bonvolu eniri. Bonvolu fermi la pordon. Bonvolu fermi la pordon. Bonvolu fermi la pordon.
Bonvolu sidigi. Bonvolu sidigi. Bonvolu sidigi. Tranquilliĝu. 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 Bonvolu silenti. Bonvolu silenti. Bonvolu silenti. Ne parolu. Ne parolu. Ne parolu. Bonvolu aŭskulti. Bonvolu aŭskulti. Bonvolu aŭskulti. Bonvolu ne bruu tiel multe. Bonvolu ne bruu tiel multe. Bonvolu ne bruu tiel multe. Ĉesu plori. Ĉesu plori. Ĉesu plori. Kial vi ridas? Kial vi ridas? Kial vi ridas? Bonvolu atendi min. Mi revenos post momento. Bonvolu atendi min. Mi revenos post momento. Bonvolu atendi min. Mi revenos post momento. Ni ripozu dum 10 minutoj. Ni ripozu dum 10 minutoj. Ni ripozu dum 10 minutoj. Ni iru al la kinejo. Ni iru al la kinejo. Ni iru al la kinejo. Fumado estas malpermesita. Fumado estas malpermesita. Fumado estas malpermesita. Ni iru kune. Ni iru kune. Ni iru kune. Bonvolu promeni iomete pli malrapide. Bonvolu promeni iomete pli malrapide. Bonvolu promeni iomete pli malrapide.
Ne malŝparu tempon. Ne malŝparu tempon. Ne malŝparu tempon. Bonvolu elŝalti la muzikon. Bonvolu elŝalti la muzikon. Bonvolu elŝalti la muzikon. Bonvolu elŝalti vian poŝtelefonon. Bonvolu elŝalti vian poŝtelefonon. Bonvolu elŝalti vian poŝtelefonon. Kiam vi redonos mian monon? Kiam vi redonos mian monon? Kiam vi redonos mian monon? Mi havas ideon. Mi havas ideon. Mi havas ideon. Ĉi tio estas tre bona ideo. Ĉi tio estas tre bona ideo. Ĉi tio estas tre bona ideo. Ĉi tio estas tre interesa subjekto. Ĉi tio estas tre interesa subjekto. Ĉi tio estas tre interesa subjekto. Kion vi opinias? Kion vi opinias? Kion vi opinias? Mi volas scii vian opinion. Mi volas scii vian opinion. Mi volas scii vian opinion. Mi ne komprenas kion vi celas. Mi ne komprenas kion vi celas. Mi ne komprenas kion vi celas. Ĉu vi samopinias? Ĉu vi samopinias? Ĉu vi samopinias? Mi ne kredas, ke mi faris ion malĝuste. Mi ne kredas, ke mi faris ion malĝuste. Mi ne kredas, ke mi faris ion malĝuste. Vi pravas. Vi pravas.
Vi pravas. Vere estas tiel. Vere estas tiel. Vere estas tiel. Mi sendis al vi tekstmesaĝon. Mi sendis al vi tekstmesaĝon. Mi sendis al vi tekstmesaĝon. Kio estas via telefonnumero? Kio estas via telefonnumero? Kio estas via telefonnumero? Mia poŝtelefono ne funkcias. Mia poŝtelefono ne funkcias. Mia poŝtelefono ne funkcias. Kio okazis? Kio okazis? Kio okazis? Kie vi perdis vian telefonon? Kie vi perdis vian telefonon? Kie vi perdis vian telefonon? Morgaŭ mi sendos al vi retpoŝton. Morgaŭ mi sendos al vi retpoŝton. Morgaŭ mi sendos al vi retpoŝton. Mi forgesis mian pasvorton. Mi forgesis mian pasvorton. Mi forgesis mian pasvorton. Mi forgesis vian nomon. Mi forgesis vian nomon. Mi forgesis vian nomon. Vi estas stultulo. Vi estas stultulo. Vi estas stultulo. Kiel vi audacas paroli al mi en tiu maniero? Kiel vi audacas paroli al mi en tiu maniero? Kiel vi audacas paroli al mi en tiu maniero? Ĉu vi bezonas helpon? Ĉu vi bezonas helpon?
Ĉu vi bezonas helpon? Ĉu vi povas helpi min? Ĉu vi povas helpi min? Ĉu vi povas helpi min? Ĉu vi povas alvoki ambulancon? Ĉu vi povas alvoki ambulancon? Ĉu vi povas alvoki ambulancon? Pardonu, mi ne povas helpi vin. Pardonu, mi ne povas helpi vin. Pardonu, mi ne povas helpi vin. Kie estas la malsanulejo? Kie estas la malsanulejo? Kie estas la malsanulejo? Kien vi iras? Kien vi iras? Kien vi iras? Mi devas reiri hejmen nun. Mi devas reiri hejmen nun. Mi devas reiri hejmen nun. Kio estas la vojo al la poŝtejo? Kio estas la vojo al la poŝtejo? Kio estas la vojo al la poŝtejo? Kie estas la plej proksima apoteko? Kie estas la plej proksima apoteko? Kie estas la plej proksima apoteko? Ĉu iu sidas sur ĉi tiu seĝo? Ĉu iu sidas sur ĉi tiu seĝo? Ĉu iu sidas sur ĉi tiu seĝo? Mi havas demandon. Mi havas demandon. Mi havas demandon. Ĉu mi rajtas fari demandon al vi? Ĉu mi rajtas fari demandon al vi? Ĉu mi rajtas fari demandon al vi? Mi ne scias. Mi ne scias. Mi ne scias.
Tio ne gravas. Tio ne gravas. Tio ne gravas. Bonvolu rediri tion. Bonvolu rediri tion. Bonvolu rediri tion. Mi tre bedaŭras, ke mi ĝenas vin. Bonvolu daŭrigi. Mi tre bedaŭras, ke mi ĝenas vin. Bonvolu daŭrigi. Mi tre bedaŭras, ke mi ĝenas vin. Bonvolu daŭrigi. Kion vi ĵus diris? Kion vi ĵus diris? Kion vi ĵus diris? Ĉu vi estas geedziĝinta? Ĉu vi estas geedziĝinta? Ĉu vi estas geedziĝinta? Ĉu vi havas koramikinon? Ĉu vi havas koramikinon? Ĉu vi havas koramikinon? Ĉu vi havas koramikon? Ĉu vi havas koramikon? Ĉu vi havas koramikon? Mi havas revon. Mi havas revon. Mi havas revon. Mia revo estas fari la mondon al pli bona loko. Mia revo estas fari la mondon al pli bona loko. Mia revo estas fari la mondon al pli bona loko. Desegni al mi ŝafon. Desegni al mi ŝafon. Desegni al mi ŝafon. Kie vi estas? Kie vi estas? Kie vi estas? Mi devas iri. Mi devas iri. Mi devas iri. Ne zorgu pri kion aliaj diras. Ne zorgu pri kion aliaj diras. Ne zorgu pri kion aliaj diras. Sendepende de kion vi diras, tio ne gravas al mi.
sendepende de kion vi diras, tio ne gravas al mi. Sendepende de kion vi diras, tio ne gravas al mi. Fakte, mi ne havas solvon. Fakte, mi ne havas solvon. Fakte, mi ne havas solvon. Via frazo estas erara. Via frazo estas erara. Via frazo estas erara. Mi tre bedaŭras tion. Mi tre bedaŭras tion. Mi tre bedaŭras tion.